nhôm nhôm pro nhôm nhôm pro mà nhá nhôm cha mọc kiên là tham này ấy phải anh chén à nhôm à vô anh chén gì ti pưng ti là lắc cái nhôm à chăm tham ai nhôm pro tha sôm mà ra từ nia lùm cha sầm đai bật thoát tê sna chạy chun đập bột bò để sạt hãy chăm chạ ná đang ai ăn mô từ ni บ้านบ้านยมยมยมไผแจงตนานั้นก็บ้านนี่บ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 
nô tê ni ណាអ្នកមោតសពកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមោតសពកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈអ្នកមោតសពកវតោអរហតោសម្មាសម្ពុទ្ធស្សៈខ្ញុំអមចាស់សូមមស្ការក្រាបថ្វាយបង្គំចំពោះគុណកែវប្រតនត្រៃទាំងបីដោយសេចក្តីជ្រះថ្លាដ៏គង់គួសូមចម្រើនពរ ខ្ញុំជំទាវឯករាជទូតព្រមទាំងពុទ្ធបរិស័ទទាំងអស់ដែលបានរៀបចំកម្មវិធីវិសាខបូជាជាកម្មវិធីលើកទី1នៅក្នុងស្ថានទូតខ្មែរប្រចាំទីក្រុងបាត់ដំបងនេះបានជួបជុំពុទ្ធបរិស័ទច្រើនគ្នាត្បិតថាក្នុងថ្ងៃនេះមុនថ្ងៃវិសាខបូជាបន្តិចមែន ប៉ុន្តែជាទឹកចិត្តសទ្ធាជ្រះថ្លារបស់ប្រជាជនខ្មែរយើងមានញោមជំទាវជាប្រធានដើម្បីបានជាការនឹករលឹកដល់ថ្ងៃដ៏វិសេសវិសាលជាបុណ្យជាតិរបស់ខ្មែរយើងតាំងពីដើមរហូតកន្លងមកដែលបុរាណាចារ្យបុព្វបុរសខ្មែរយើងកំណត់យកថ្ងៃវិសាខបូជានេះ ជាថ្ងៃឈប់សម្រាកសម្រាប់ឲ្យពលរដ្ឋខ្មែរគ្រប់រូបទាំងអស់បានស្វែងយល់អំពីពាក្យប្រៀនប្រដៅរបស់
ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធដែលជាគ្រូជួយណែនាំយើងឲ្យបានភ្លឺផ្លូវក្នុងជីវិតរកវិធីរួចចេញអំពីសេចក្ដីទុក្ខកង្វល់ហើយថ្ងៃនេះជាពិសេសនោះគឺថ្ងៃដែលប្រពុតបានប្រសូតថ្ងៃ15ខែវិសាខ ថ្ងៃត្រាស់ដឹងក៏ថ្ងៃនឹងដូចគ្នាហើយថ្ងៃព្រះអង្គព្រះនិព្វានទៅក៏ព្រះអង្គព្រះនិព្វានថ្ងៃ15កើតនឹងដូចគ្នាពិសេសព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គជារាជបុត្រត្រូវឡើងគ្រងរាជកើតមកភ្លាមពពួកគ្រូហៅក្នុងវាំងទាយមកក្រុមទាយថា បើនៅជាគ្រហស្ថគ្រប់គ្រងផ្ទះនឹងបានជាស្ដេចចក្រពត្តិគ្រប់គ្រងមកផែនដីទ្វីបទាំងបួននឹងក្នុងធរហ្នឹងលោកសំដែងប៉ិនបើសិនជាចេញទៅបួសនឹងបានត្រាស់ជាពុទ្ធដែរបបិតាអត់ចង់ឲ្យចេញអត់ចង់ឲ្យទៅណាញាតិញោមអត់ចង់ឲ្យចេញបួសទេចង់ឲ្យនៅអីញោមចង់ឲ្យនៅអី ចង់នៅជាកុហកគ្រប់គ្រងរាជពីព្រោះជាស្ដេចចក្រពត្តិដូចថាជាស្ដេចផែនដីអញ្ចឹងណាបានមានតែគ្រូទាយមួយទេលើកដៃមួយគ្រូទាយផ្សេងៗទៀតលើកដៃពីរថាអាចនៅគ្រប់គ្រងផ្ទះអាចទៅបួសប៉ុន្តែគ្រូទាយមួយតែម្នាក់ក្មេងជាងគេឈ្មោះកៅដញ្ញៈលើកដៃតែមួយទេថាព្រះអង្គ ត្រូវតែចេញបួសហើយចុងក្រោយឪពុកសួរថាមានរឿងអីបានចេញបួសថាបាលរាជបុត្រនឹងធំឡើងឃើញរឿងបួននឹងចេញបួសហើយមួយឃើញអីញោមឃើញអីឃើញកើតជាស្លាប់ខ្វះមួយអត់មានឃើញកើតទេពូកើតការរួចហើយចាឈឺស្លាប់ហើយនឹង ហើយនឹងអ្នកបួសអាយុ6 10ព្រះអង្គនឹកថាព្រះអង្គអត់ដែរឲ្យចេញអត់ដែរឲ្យព្រះសិទ្ធត្ថនឹងចេញពីវាំងឯងពីព្រោះចេញពីវាំងទៅខ្លាចអីញោមខ្លាចអីខ្លាចឃើញដូចថាដំណើរជីវិតចាស់ឈឺស្លាប់ហ្នឹងណាអញ្ចឹងដាក់តែក្នុងវាំងឲ្យតែរួមតែច្រៀង កាអត់ដែរដាក់អាស្ពូនស្ពូនទេស្អាតស្អាតរហូតហើយស្រីស្អាតស្រីស្អាតរហូតអត់មានស្រីចាស់ទេហ្នឹងស្រីក្មេងរហូតចឹងហើយដល់ពេលបញ្ជុត16ដល់ឃើញតែប៉ណ្ណេះបានណាធម្មតាតែ 16 ឆ្នាំពីដើមគេកាមើលមហាត្មាហ្គាន់ឌីកាតាំងពីអាយុប្រហែល4 10 4 10ហ្នឹងម៉េះ ចឹងពពុទ្ធកាលនោះបបីដារៀបចំឲ្យការអាយុប្រមាណញោមប្រមួយដប់ប្រមួយដប់ប្រមួយដប់ការទៅអូសុបាយហ្នឹងប្រាសាទរបស់ពពុទ្ធមានបីរដូវក្តៅប្រាសាទផ្សេងត្រជាក់ផ្សេងត្រូវរំហើយផ្សេងហើយនៅគេបំរើសពគ្រប់ប៉ុណ្ណាយូរយូរទៅនៅក្នុងវាំងយូរយូរទៅវាមិនអប់សុកចង់សុំលាឪពុកទៅទៅក្រៅ អូទៅមុំតើឲ្យទៅក្រៅនឹងសំអាតអស់ឲ្យផ្លូវខ្លាចអីញោមខ្លាចអីខ្លាចឃើញខ្លាចឃើញអីណាចាស់ក្រមគ្រាប៉ិនណាចុងក្រោយនៅតែនៅតែឃើញឃើញចាស់សួរអាមាតស្អីគេនឹងកោងត្រោត្រោត្រោនោះអឺអ្នកគេហៅសារថីញាតិញោមស្គាល់ហ្នឹងសារថីអ្នកបរទេសហ្នឹងណាអ្នកបរទេសជូនដំណើរហ្នឹងអូព្រះអង្គហ្នឹងមនុស្សចាស់តា អូចាស់ចឹងក៏ត្រោត្រោយីអាយីចឹងហើយយើងចាស់អត់ពីណាក៏ចាស់ដែរបងហើយដល់ពេលហើយមកវិញសងូតស្ងាត់អូគិតទៅគ្មានពីណាកិច្ចផុតពីអីញោមពីចាស់ទៅម្ដងទៀតឃើញអីញោមឃើញអីឈឺអូយស្អីស្អីស្អីថ្ងោនឹងមានរឿងអីអូហើយគូមិនគួរតបៅពេញខ្លួនចឹងបាននាយសារថីនឹងប្រាប់ថា ឈឺហើយយើងឈឺអត់តាំងគ្មានរើសទេឈឺព្រះអង្គអើយព្រះអង្គកូនស្ដេចក៏ឈឺដែរសងូតស្ងាត់ទៀតណា
Tư mà đoàn tiết khơi nhảy nhũng khơi nhảy khơi cái sành tư đục đăng u hay miên hưởng ấy ba đục đăng trắng thà bỏng là nâng cái hở slap ôi dương slap ót nâng ấy miên rơi tiếp bỏng có slap bán lục hay mỏng á hay thà u bữa anh ngọt trắng thơm mạch chở thơm mạch đầm bay ở rùi phật pi ấy nhũng rùi phật pi ấy rùi phật pi cha pi chư pi slap nâng tới đó sừng ngột sừng ngắt á ngày khỏi tiết sông và bay đá tơ liền mà đòn tiền tới khơi nhảy nhổm khơi nhảy trong khỏi khơi cả nó nâng ngay thay chỉ nè bu cho mình toàn thay chỉ bờ song ấy chơi thầm thở ấy bây giờ mày nó ẩn đĩa cái chỗ chân tự bu hết nhau má hay cào sọ ấy chẳng tới xu sao ấy cái nó từ ngào lọt sọ chẳng lọt đôi kia lọt đôi anh chẳng hay càn ấy nhổm càn ấy càn bạt thay bỏ Othmo ấy rồi chờ ban à mát nâng tha bỏ ăn nông nè bu hay cái bu thứ ấy thắng nuôi nai á nông chỉ vật nâng rô plâu đầm bay rùi phót bị túc ấy nâng đôi trớ đã trong khỏi tà lọp chanh tà lọp mau pi cầm sàn con mau vĩnh chô mà đọc nông vén kê ban bị chun tầm nâng mau tha bỏ ăn miên tầm nâng lọ tầm nâng ấy kế nhận nhôm đằng nghe tầm nâng ấy kế riêng chữ bót rồi bỏ bỏ ấn bán bỏ sốt hai con là kê phép ta ư con anh bỏ sốt hai con ông chết bỏ ấn mà chạy phây mọn phây tham mà chạy chùm non cả làng hồi thà anh miên chùm non hai chẳng ấy nhìn miên chùm non ấy nhóm con chùm non ấy chùm non nhìn nhóm thọp lư mấy chùm non với màn bạc cá nhóm pram chùm non ấy khá ban rộp tức hơi pram nhóm chùm non bay bạc ca chùm non ấy khá chùm non côn bạc bả ná mình nghe vậy ná chùm non cháu chùm non côn chùm non nhiệt cháu nó dừng rộp châu là chỉ nhiệt mùi ấy tiết nhóm đây bốn bụng đáy trôi nhiệt đây ấy tiết nè tiết sụp bánh lôi cạn mà bỏ anh bà luôn nơi vuốt bỏ ấy nhũng bỏ vuốt cót mến cót luôn đó mà nó nhũng đó chứ là tự bua tới về việc hot pi chậm nòng chăng ấy tiết mũi tiết nhẹ nhõm cất dù kê mua mình chăng đó là ngày miền một miền muộn chẳng tới nghỉ lẻ nghỉ bằng bàn đấy nói nhôm đó là ngày miền má này mấy nhiên nhôm bảy ấy rồi ông khơi bảy buồn phải mới là tập bảy rồi đó côn mùi nhiệt pi đây vừa cuốn bảy drop sầm bát buồn đây game kê mua phèm là ngày nơi tầng o hãy nguồn đó nói nhôm đó miền côn tới từ tua khó thở à mà đá tới bà man bà tế khơi ta nhiệt nhôm nhôm xế từ hướng côn côn đọc bê cái thông tới cái mẹ nhôm cái mến toàn thông toàn thế ta đọc chiêng đọc buôn đọc phẻm tăng cái hiện ở trong dây mùi mẹ mà nế nhôm miền chẳng nế nhôm miền nế là ngay môn từ bốn cái đá phẻm mai lũ trơn bê tới anh chúc phẻm ở đâu bán bộ bút lô khơi thả ô rìa lô rìa hụ lô chia tao quan thần nắng chia tăng thả rìa hôn cao ớt hời chùm nón cao ớt đó là anh hời chẳng á nhận nhôm á bán lô thả à lưu bao lô mình phổm xoay rô plư đầm bay rùi phót bị tục tế bọn còn nơi tại vân vua khăn ông viên vua đã sẵn xá mà nụ luôn tầng ốc còn nơi tại nhìn nhóm nơi tại nơi tại vân vua chẳng vân vua tầng ốc nha chẳng bọn trong khối sẽ mẹ chết thêm mấy nhóm sẽ mẹ chết và chôn mà phây bùm buồn chá nám ca dụ mát mình đọc bùm muối đo chanh tự búa phây muốn màn chá nám bơ hồ cực bày nọp đó ban con mùi chanh tự búa nâng
bị đám khai giống miền bịa thạch miền miền cùa cha na và đại và ông lại chẳng nghe nhôm nà dù dù cái dốc phở bịa nó chụp buộc câu ná đại ba rừng bên là cái cột lọp hai bọn tháp bọn miền cùa cha na và đại chẳng nghe nhôm sợ lười ấy nhôm sợ lười ấy bên bọn tranh từ buộc từ bốn miền cùa ấy bọn tranh từ bốn bọn bố bố bọn ở đâu phải ở toàn khơi này nó không niêm chỉ nhẹ xoay rồi với chia đại tả chẳng lưu lập bấy tham miến kru pi nè nơi sọc đía nâng chia tu sản nạ vì chia tu sản nạ vì tu lập bấy à chẳng có tớ xông riêng tớ xông riêng thực con xa kê ná nhóm ná tớ xông riêng sẽ đạp tớ đạp một phết chê ở linh hay lực hủ ớ tớ bà năng thô ớ tớ bà năng thả ớ tớ bà năng này anh chê mán dương chê bà năng đại ư bà ông thả ơi chẳng nơi tớ rô plơ ấy nhóm nơi tớ rô plơ ấy rồi phải ắt khởi nơi vân vua là nát bọ lục hủ ấy không xong từ tiệt đây từ mùi tiết chăng tiết khu là bấy ấy chăng thở hổ mày mới nhìn nhộm thở hổ luôn luôn ai mà đòn chắp đá món ơi anh kru nà hiền cho mùi ấy chăng chắp đá ấm cái thọp lư thảo bữa ắt bài du tới giường khăn tây giường tru âm du tới cùng hổ phải khởi như sừng cọt chân ấy bán á bên đáu hai tháng ngày bê tự chết cho thèm tự cò nha nha hỏi bê cho là hốt cuối là hốt ấy chẳng từ bởi cắt đắp nha nè khắc nơi xong điếc cắt đắp rồi hốt đó cái chỗ thả lúc đó bạn đáy là sao lưới nhớ nó lưới nâng á cái tăng chất thả anh thương mách thương ở bàn chẳng á ấy bỏ đá thương vì thi sao á họ chăn bài du tới nó sao mà ngày bật bắn khọp bật trì á nhỉ nhổm mà ngày á khọt hủ hết mới tới hủ hết nhỉ nhổm du tới ở đằng sau tiết du tới mà chứ nhỉ nhổm thọp khơi ru bỏng cái hai bè sóng sừng ru mẹ bầm mũi chăn nắm á còn là trắng á bi đằng tư hay bi đằng tư hay nhỉ nhổm thọp khơi đây khơi kỳ cu ru hay miền bình cái đánh miền tề và đàm mà đánh pin nó khơi nhẽ nàng ạ thà bà tăng pế bia mấy nhổ bà tăng pế việc đánh sai sầm lên ắt phải rú bà thu pế ắt phải rú đại chăng sầm rú mà nó cả đá có phải rú tây chăng ban phỏng chập bà đàm ấy với nhện nhổ chập bà đàm ấy sòi tới nẹt bầm ra phỏng phèm nẹt khơi bầm put lẹ bong cà phê diêm ọt bài ọt tật nâng á bị phù sao mấy nóng kia kết tha to là ọt bài tớp ấy nhóm tớp ấy tớp bàn tra bên bọn ta ọt đây lời nâng ọt ta ư hủa chê bị phù bọn đa hào vậy vì ọt bàn tra chân bọn mà sao bính bọn nức hương ca bì bọn bì chun bầm bà và xa kê thư bôn trọt bè nâng cô ọt qua lá nhìn nhôm nà bọn ọt ta khóa là chú mũi kì hốc vô hoa y na hòm chiến ấy bê ghê của bông là sợ bái bọn mong quý nó khổm đào bình hay sợ mạt thị nhìn nhớ sợ khơi kia sợ mạt thị quý thơ mong hay thơ ngay thở chế hay nó đòi à đục hiệp bọc bọc bút mà lúc đào bình nó ngọt chế nè à bục nó máu khơi nhìn chống ói chá thơ anh cúm bà bây đá chỉ sợ đạch thay đấy mà thơ anh cúm bọn bê bọn tục lùm ba bê bọn nó khơi nhú ca bị anh nó khơi mê nhà dụ bùm bơ chnáp anh thương sử mà thị bàn sóc á chẳng có bọn chúc thư bạc luôn anh chạp bà đào mà thưa ấy vĩnh nhóm thưa ấy vĩnh thưa sử mà thị vĩnh nực á nực đôi thật khuôn khuôn dương thlọp chuông nẹ na bì môn chẳng hay nực làng vĩnh chẳng á bàn thưa sử mà thị tới ngày đập ràm cao ớt nâng ạ ngày nâng niềng sự chia ta thọt lư ấy nhìn nhóm nhìn nhóm thọt lư ấy nhìn nhóm thọt đạp ấy nè à thầm ác còn mà lực tí chết đấy nhìn nhóm đó đằng ngày nhìn nhóm là thọt đạp hướng đằng là mấy ó nọ nhóm mới nhìn nhóm là thọt đạp hướng đằng là ở nhóm đấy đạp bên này nhóm này nhóm phó thọt đạp à nên gì ta nâng cáp bị khmê lái nâng cái mồm anh mày nâng cái mồm anh nó tui mà nâng vô ca vô từng vái màu ở thuốc nó đàm bù bà thân à thà bà thông láng xô mọi miền bà đấy là ò bà miền con
bởi miền côn xong mà miền côn phó từ bồn đó là bê niên nâng bán tới việc bán đôi chật mèn trong hồ năm niên nâng thử riêng trong đồng vái mà thoái thoái đạo đạo chứ nâng bàn bà sắt bà sạm nạ cụ đóm chứ cả nóng tuột bàn trái hết màu cuốn nâng khổm đạo chứ nâng đạo chứ nâng thô mà bàn mưa tới nẹ mà ráo mưa tới sman tê tê và đà ruột một prap niên sự chia thá niên chia ta riệp trăm từng vải từ thái thảo ú luộc chia tê và đà nơi ná thật tê à thma mến tê và đà tê à thma nẹ bua ta ô chân nẹ bua của nẹ bua khi nhóm sông bực kinh nơ chẳng hắn đi chân ban kì khmai dưỡng kè hai thư mẹ thu bài giá sọt lư ấy nhóm sọt lư ấy nè mẹ thu bài giá nâng kì đâm tật đọc cu kì lia chùm mùi ta có mùng cái lia cho muối bài ta nào cái lia cho muối xây xây chôn à bán giờ một vài bọn ta chắc bán không ngay vì xạ có bồi chi nâng cái tay như điệp trăm mẹ thụ bài giá nâng vài bọn giờ lấy ra ngọt này cái tầng hai tăng bị bình lâm mẹ nó sọc mai dư ngọt ôi hẹn về anh thì cháy vì nào hồi chương hồi đánh của bên bên của giấy của bán này và lên tham sân khai tí chứ hay chăm mà miền sầm núi chăm xu nó nhìn nhôm đó bạn trong khối bọn cung sầm thị tăng pi ba lần nghi bật lô tơ là hô từ đó chết plư ban sầm rái chi pre sầm má sầm bột tơ ta đăng ấy nhìn nhôm ta đăng ấy để nô mày ban ta chi bột bột đó nghe ta đăng ấy kì nhớ giờ thôi thôi bơ mơ ấy ơi xuống đáp ra đăng ấy bàn khai gì vừa bột bàn đăng sạch chạ thô sạch chạ thô bè mà mình thầm mấy sạch chạ thô á cả bật nâng sấy bàn khăn mẹ thư ơi mà nữ xà mánh khai tư chìa vừa bột tế ba rồi mấy bọn xòm màu ơi ba rồi mấy miên mán ba rồi mấy miên đọp tầng ọ ba rồi mấy phê mà vinh ra mấy ba rồi mấy sao lờ bà cài plom chít chít tới chanh mau mò miên nhùm nà tê nhùm nà nà tê nhùm nà thơm áp lịch bắt đây phép tha mãi xong sân lên na phép côn na hay côn nó sọc nó nhôm vậy nhôm mày hay đó là pil côn nó viết man tao sân đôi nó không hưởng chân ta bờ mãi xong sân che ho đôi hưởng chân bắn viết man tao sân nó chích chút đôi hưởng chân nhá bên này bà là mấy miền này tha quân là thua để nó mới bán từ đó tìm rộng lốt tốc cứ bèn là biên thả bà rầm mấy mến ô bà rầm mấy này bà cài bà rầm mấy nụ bà cài dưỡng thọp đăng mà anh chăng á bàn ạ tần này này bị bà rầm mấy miền này thả quân là thua đôi chứ bốn nôm dưỡng bì bà tê đại miền sừng kriếm mau bà tê đại ọt sừng kriếm chăng bà rầm mấy nâng chỉ cường nôm chẳng dô lấy chẳng nhôm dô lấy nâng đây bà bút bàn trả đăng chỉ bà bút nâng đòi xa bà rầm mấy cứ ẩm bơ lò tăng bì tiên tăng bì sal tăng bì sầm mà thị tăng bì bảnh nha tăng bì cạp chì yếm tăng bì ấy ọt miên xây na chụp ấy ai bàn trả chìa bà bút tê dô lấy nâng nhôm đó lấy tham gia sủng khai lấy nhận nhôm chứ ngỏ lấy chạm xu nó nhận nhôm nó lấy màu vinh mà put ban tra đăng ấy kê để ban phu ấy bỏ ăn rui pot bị tụng nó nhận nhôm tra đăng nơi ấy mình nó sai chạ thò miền mán sai chạ thò ế đọp nước ba là mây ta ba là mấy miền buồn mũi sạch chạy tìm mũi thạ chỉ vật dưỡng miền này kế nhận nhóm miền này kế chỉ vật dưỡng miền tục chờ nế nhóm miền bờ miền sóc năng về tiền nghe ập tiền nghe tục về tiền ắt tục nắng tục có về tiền này về prai pru tục có về tình yêu bà đấy có về mình tục là hồ đài
chẳng sóc của mình tiên tốt có mình tiên bánh anh chẳng sợ rộp tới bia ớt ớt tiên nghe nâng ngài chẳng chỉ vứt nâng vứt vốn là bà tôi chỉ thạ u anh bàn lùi bàn tè bàn nặng máu tôi sóc ai đó là bì với bàn hay mày chứ vì miền xây tiết à vì miền xây tiết à u bà miền là nụ tớ sóc tiết à ô bà miền bà buôn bà thạ u bàn bà niềng này máu đôi thạ bà bình chất à đó bì bàn hay nó khơi trong nẹ nàm với tiết chăng tại chỉ vứt nó viêm mình che cướp mình che cướp ăn sao hả nhôm na với ăn chăng chỉ vứt nó tốt á bắt tháp bột nó bỏ ăn chia ri chỉ bớt thở lãng cro ri chỉ sạch pan đây bắt nó bỏ ăn bàn sọc ấy ăn thế cái áo nước con ông viên sát bà ná có ớt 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 sao cái thầm á từ từ viên à là món nữ sẽ mình chân này nhớ mình chân á xin nơi lưu có sẽ kia nó có thầm á mình đấy sát nó thôi nó cái lấy sạch tôm nhổ mai thầm á chuyện cuối cơ tôi sạch tôm mình lúa nó mới sát cho mình nơi cái nhổ mà nó nơi ấy men lớp nó mẹ cho nó còn có hả chỉ tu tới bàn làng đó hay tới mưa à sao tôi bắt say bà răng hổ bà răng kia thưa dù hay tạm bất tư nơi môn chân ấy xa át chiền bởi vô môn chân ấy kia tâm thưa khỏi xa át ú cầm châm lòng tàm à bà nó đắp với mưa tới nhận nhô mơ đạch thưa bà sát nơi môn chân nâng á ayu bà chôn ta say sắp ấy thưa bà sát bay thưa việc say thôn bèn crap bèn crap chụp bẹ lôi kê chợt bế nhôm nên ông phẹp á chụp bẹ lôi kê chợt bế pin nè bế tới lên tới nam làm lạc luôn mắt à thế mà ta ao lùm chài nhân nhôm đặt bế chăng à nè đã bình chắc mắt mà nó khơi ta ưu cực tới nó đuôi rô sốc ấy bật bật gót mình khơi nhé mẹ nó nhìn nhôm đó bật lục khơi anh chăng á lục khơi anh chăng tớp lục tha ư ạ đây phlâu nâng mình mến phlâu xâm rạp đà bỏ anh nhé phlâu nâng ọt rùi phót chạ tục kì phlâu nâng chì phlâu ôm phlâu khóc mẹ phlâu khóc ấy vì phlâu ôm vì ọt bàn xì cái đây sốc bất à phlâu thơ bạp luôn anh ọt bài ọt tất có phlâu ớt xua đài chẳng lúc đào phơi ấy vĩnh phơi cật đào đài khám ai dưỡng chú chất hào mạch chì mía bà đệ bà tìa ớt tăng phê ớt ớt thù phê chê ớt ở lùng phê chê bán lúc thay ưu chì vật nóng miên bà nhà trốn à tục phơi cài phóng ấy kia phóng nhóm tức phơi chật phóng chẳng lúc chắp xây kia à xây kia à mù lại nó mà cài tục nâng xây kia nhóm xây kia à bà ba tăng trú à mua mơ à đó cả hai anh là cái hai anh chẳng đâu thì họ về túc vừa mua của họ cả hai dùng dễ xài tuổi nâng à anh nâng xài kia mua là hai mau bị ấy nhổ nâng ngày chọn ừ vậy chẳng nhiệt nhổm thà chẳng bay rosi rồi đấy mẹ nè con ông bà rô còn con ông plử trời tới trời là o tới phận tam bon tam cầm lặng bà dương tới thấy hộ ban bàn ná cô mà dễ nhìn nhộm cô sẽ bãi chất nâng sẽ mặt được phép để dương hộ ban nó cùng luôn cùng hua cùng hai tế à nâng ta bê dương mình ban đôi chất vì mà chứ nhìn nhộm vì cả tục à vừa mua mà ư nè anh nâng dễ hiện xẻ tới dễ hiện chớ tới tiết xong bây ta là bó đại dương xong là mất thật là bó dương côn dương trọt dương xong bát dương bánh trong khối là bó nâng về mạch tử ai dương tây môn là bó đứa có là bó tây môn dương đôi cái thác đầy dương á anh ấy đầy anh ấy đầy anh ấy đầy anh đọc bì đầy kìa như ông ta lấy đầy anh thì chết bà anh với nhây đọc bì slap tới kia tên đã kia tự cọp á chắc đây là bà bì na ta tiết chăng anh nhau mẹ nè nâng ngày chắc bọn khơi mùi tần hà phì xa khăn thô á tần hà phê thạc ca chuốc chúm chúm bẹ nâng ai
sẽ cái đây bật na khuôn hay nâng anh vậy chẳng bà bá má mùi nhẹ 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 từ tua tiên hồ xí bà bá sẽ đập tích mà nó nhôm đó nâng ngay bà bá tiền thả má rô cả lại vô lời nghe nó mà bà vô lời nghe thua lọc dây hướng iPhone hay nâng ăn cho bà mê bì nà thua lọc mơ lế bà bắt iPhone hay nâng iPhone cái Mac cái hỏa ngay nè hay nâng ăn cho bà thả bay tới đây mùi nà chiếng có họ ạt mà đang này chắc chắc tất cả nai dương chuột chuẩn bị nâng ấy kháng bị bắt tới mà chứ túc có kháng đây cả nai dương miên expectation việc buộc bế đã bê về mình bán về mà chứ tôi chất bạn tập chất của cô con sao đẹp và lo xong không thả anh chua bay đáp bê về thẻ về mày tử chú chạp à hay bực con sao nơi chụp con bánh bê khác đáp bê về bán cho hiến xà la đây luôn bóng mày tử sốc chất xâm lắp luôn chào món viên đây thế bởi bán từ điên xà la nó ngủ tỉ hò chẳng anh nó à expectation nó chụp vì thua ai miễn disappointment đài anh dạy ông liền mặt cho chẳng bỏ ông thay chẳng thập chi ba chi ớt ruột nâng chùm ngư nâng sẽ cả đây tục nâng bỏ ông khơi chì vượt dương tục ọc nế nâng miên tục tục ọc nế nâng ta ai chi ba tục nâng bán ấy bỏ ông thay bán ta tục phơi cài tục phơi chất tục phơi cài phải chi ba làm chi để cùng tạo ngày nào mỗi cùng sạp tục ọc nế mà nâng và tục phơi chất thật thế bán ta đôi thay bết kì ai kì đầy nô thay dương cao chùm ngư bà viên bà viên ấu mà ấy tết bà viên nó cái mưa chia ta đập bê miên nẹt thần nia chẳng tới dương mạch đá thu nồng chặt bà bút thắt đấy nhé chia bàn bữa nay vô ấy tới chỉ năm chia bà say ghế nhổm say ghế chặt à chặt nó bị can tục luôn vì vậy nè thò samathi ô nó chặt thở oi vô à đây giờ mẹ ong prám rầm bay สมาติไทยยวลเธอยวลตั้งเป็นเงี้ยเงี้ยเต้ทื่อล้อบานล้อทื่อขอบานขอยวลเต้ตั้งไม่เอื้อเมียนเมียนกุนทื่อบนบานบนไอ้ไอ้จังเต้ละโหดดอยวลเธอเฉยเมียนเต้นท่านนั้นเลยละบ้าเยื้องซ้อนละมัดตะเชี่ยละบ้าเยื้องเป็นตามปิดไม่เจอเอ้ยมันเน่ส้มไม่ตะครูนเยื้องนี่มันแม่นเชี่ยละบ้าครูนเยื้องได้ตีเตี้ยเต้เวียไหมเวียพวกพ่อยอ้อยนะโยมนะเต้บ้านได้เต้บ้านจังเฉิน จนจ้าเอ้ยนั่นก็เลยจำชั่วเยอะแต่จ้าตัวก็เลยต้องสควอลมุกก็เลยต้องจำชั่วเพราะแม่นายโยมนะจ้าตัวจะลวดไอ้จังเถอะแล้วโยลเถอะกึศเถอะแรงกลุ่มนุ่มกลุ่มกวนแรงสอบแรงจะนายเนี่ยนายยัยเถอะอดมีนยัยไอ้โอจะจดไอ้เกตียัยอะนอนมันยัยเถอะเพื่อก็เถอะได้แรงจะลุยติดถอดตัวพลันเกย์พี่ยิ้มก็เถอะได้อู้เธอไม่เละบังสำอาจเจ็ดไอ้บานสะอาดสมาธิก็เถอะได้สเตอร์ลึกก็เรื่องเตยได้อัดเซินก็เรื่องเขาเลยอะไรเราเวียงกีจีให้นั่งเธอบอลมาร้อยล้านยันยมจำมวยนาเชียงเลยจูนลุยไม้พรำร้อยให้นั่งกีจีจำมวยนาเชียงจำกีจีเชียงไงอันนั้นดูทำวิจวบมองไงยันยมไหมนั่งไงจังนั่งคงทั่วลูกเอาเจนึกระลึกเรื่องเธอให้เราดอสมาธิเธอได้ยังไหมตั้งปมใบนั่งลงหาทาอัดทางกิกเมะเพลเตียงปรำใบได้ยินโยมทึ่งอโศกองจ่ารูปกองจ่าทับเคยเนี่ยทับเคยเนี่ยนั่งไอ้กึศเตยใหญ่เตยสมาธิเตยระลึกเตยนั่งไอ้เราดอปองสมใดตั้งปีตรัดังปองเจงบัวมาพายปมบุ้นโบกปมมวยชนะหมาเนี่ยโยมสามแผลมสามแผลมนักเมย์เนี่ยนะโยมเมย์ต่อเจงสายมองรถสายสามแผลมชนะสามแผลมโบกสายแผลมคือหมาโยมแปดซับกอบป้องตรัดดังป้องประเด็นเปลี่ยนจะหายยังไงแล้วอันโมตนีมามัดเจยันโยมเมียนโยมเมียนสมนูไอ้ก็ไอ้สู้บานนะไงนะบานโยมจุ่มเตียวทว่าทาง
tọc mấy ban sầm đáy khá khá là ổ đây thầm mà sao chong ôi còn là sâu tê sâu tớ sạp ạch bạt ná chẳng ôi dùl nế nế bê thầm mà rùm lực màn tì bê bỏ ông trác đăng phliêm mìa đây mà chanh nâng á mìa đây mà chanh nâng trác đăng phliêm chô mà đó thầm cùng bỏ ông mẹ thầm cùng mấy mà đó nê sạm nạc cô đâm ở lớp ban trác hay là môn bà rệ nạp biến nữ nhìn nhu sqoat biệt bà rệ nạp biến nế bà dương dây xa mánh tha nè bà ông mang trai là mồm xa lạp ấy chẳng á mìa nâng á bà anh bà bút to với anh tha ớt đi bà thật thà cốt ớt tuôn bàn xài tế xa vẹn rồi bà thật thà cốt mình tuôn bàn dù đăng tế mà nu mình tuôn bàn rút phót bị tục tế thà cốt ớt bà rệ nạp biến nế ơ chẳng đạp xài xanh đó chẳng đó là bê sai sập hẻm chứ nắm mía mau rùm lực bỏ ông mía mau tha bỏ ông ca bì bỏ ông tùm trá tùm cúm mà xông ôi bà rệ bỏ ông bà rệ nà biến bỏ ông tha ạc toàn bà rệ nà biến bì bùa xa với ạc toàn dùl bà rà lấy cái dùl o hai là mồ mây mau rùm lực dùl lấy bán bỏ ông tha chân mía anh cũng phây ấy thì tha cút bà chun bài sắp bay nơi ta bay khai đi tí là thà cút nâng bà rệ nấp biển đập ram cao khai mía rồi hốt đó đập ram cao khai vì xả lên xả hoặc mơ mía mía cái mía mía bà cún cháy vì xả bay khai nâng cô bà ông bà rệ nấp biển không ngay đập ram cao khai vì xả ngay nâng ngay thư birthday ai bà put ra ngay nâng à hay nâng ngay bà ông trả đăng vào ngay nâng ngay khuốc bà ông bà rệ nạp biến có ngày năng xôm ạn mô tình yêu nâng ngay bàn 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 có sao sọc chìm ràn nâng ngay này bàn điệp chòm thơ bì thi vì xạ có bố chìa môn ngay vì xạ có bố chìa giang ná có chìa rương môi lọ bà xa chìa ca ra đùm lực chùm bùa bà chìa chôn khmai dương xìm rạp bì thi bôn chìa hay có chỉ ca xoay nhu bằng thêm bị phiên bật đại rồi bỏ bây giờ sẽ mà xăm phút đầm bây chìa bình lưu dùm hẹp bằng phlưu phlưu chì vật bà dương ná xôm ạn mô tình đi nâng anh miên xùm nu miên ấy tế nhiên nhớ miên ớt ớt mà tầm nè ảnh lúc mà cha nó kia nâng đại tạ anh miên xùm nu ấy nhiên nhớ mẹ dù ấy rồi tờ rụt đấy nhiên nhớ mà đây chọc chương đạch cún cho chương nhu mấy thua mấy nè ngay chẳng phân năng cha chẳng nhận nhôm ô tầm mang kênh nà ô tầm mang kênh hay bàn bòn bàn tư bòn cơ sò nà xôm bàn bòn cơ sò chùm này này vì xạ có bố chia rùm lực đo bà rọt tầm nạ trái chi vì xe phương thua bố chia chùm bùa bà xa mà xàm phút khổ nông thang ngay xôm chiêu bạn này say chỉ bình lưu bàn sức ở đây sóc tiền phát triển bán tiền phát triển lô thì một phát bàn rụi phát trả tốc đoàn nập bè nập biên cực nha tờ gòn xôm ạn mô tình đi ô tâm mang kín hoàn tì hàng bà thập băng thung và rốt tâm mang bụt dù khả lý cao tù sao bụt thu khả mạ tu tăng mẹ mang ốt tà mang kì nà vòn tì hăng thòm mình chà tu vi thang vẻ ràng dù khả lý cao tù sao thòm mù khả mạ tu tăng mẹ mang ốt tà mang kì song khinh cha tu vi thu tâm mang song khi yu kha li cao tu sao song khu khamma tu tăng mẹ mang song chun mẹ phal lên tổng chun của bạn là bạch chạy buồn bạch chạy tê sna đó nó ban của mam